ТӀе ма дара, мичахь ду? А, ирс ву. Хьала а ваьлла, Умар. Кийра чу а хьажа. ХӀокху дика ду. Оу. А ты ваккха ца ваккхийта вообще? Ваккхийта, со вазе. Аллаху акбар. Собар де. Иштта я. Хьаласа, хьаласа. Рустам, суна хазахетий шу дика Ӏаш ду аьлла, могуш-паргӀат хилла. Хаза а хетий. Кхин цхьа хӀума ду сан хьоьга ала, Рустам. Хьо а, хьайн девежашна, дешичошна, хьайн нанна а дика кӀант хилла хьо. Дела реза хуьлда. Амин. Кхин цӀахь кхин хӀума а дац, са а ма гатде. Хьо волчу меттехь ледара а ма хила. Хьайн бу бохучеран куьйга кӀелара а ма вала, аьлларг а де. Церан сий а де. Церан сий дахь, хьан а сий хир ду хьуна. Кху цӀахь кхин хӀума а дац, тхо а дика Ӏаш ду, са а гатло, ган а лаьа. Массаьрга а маршалла а доуьйту аса цигахь мел волчуьнга а, хьан дегӀошка массаьрга а. Царна а Дела реза хуьлда, хьуна и меттиг латтийна. Шу массаьрга дика Ӏаш хила а лаьа суна, дика Ӏа а лаьа суна. Бертахь Ӏа а лаьа. Бертахь Ӏа а лаьа суна. Дала тӀаьхье беркате йолуш, могуш-паргӀаталла дикалуш, Дала дукха даха дойла шу, везан Дела. Цара бохург бе. Цара бохург бе, кхин хӀокху цӀахь хӀума а дац. Ван йиш хилча, вогӀур а вара. Шуьга вогӀур а вара. Ган а лаьара, делахь а, тахана кхузахь йолу положени вайна ма хетта дика а яц. Цундела бехк ма билла. Кхин ала хӀума а дац, хьо дика а йойла, Дала аьтту а бойла, са а ма гатде. ДӀайоьдана. Хьо хаийра вон. Дала аьтту бойла, Русик. Харцин тӀе ца йоккху. Яхна я. Дала аьтту бойла, Дала могушалла лойла шун. Массарна хаза хьайн девежарш бохург де, хаза хьайн ненан долуш ду ахь. Цара бохург ду ахь, Дела реза хуьлда. Дала аьтту бойла хьан. Кхин ма ала ас. Кхузахь тхо массо а могуш ду, хӀумма а дац хьуна, са а ма гатде. Тхуна хьо гам лаьа, давна дац тхан, аьтту бац. Дахка а лаьара, догӀур дара. Хьоьга вола а ца боху кхуза хӀинца. Хьо аьтту хилчхьана, кхузахь паргӀато яьлчхьана вогӀур ву хьо, Дала мукъалахь. Хаза хьайн нанас бохург де, хьайн девежарш бохург де. Дала сий дойла хьан, царна тӀе а гӀоьртина, уьш беза а безаш, царна тӀе вахана Дала аьтту бойла хьан. Цара бохург делахь, сий довр дац хьан, Дала мукъалахь. Дала мукъалахь. Кхин ала хӀума а дац, хаза Русик. Нечи хьо? Элпаш. Мама, дехьа вала. Мама, хӀума ца йола. Мамад, а? А, Мамад? Мамад? А? Тхо могаш ду массо а сохьтехь. Далла а гур ду вай. ХӀара ишкар чохь вара ала. Гуш шуна иза. Веза ма вала, Ӏа. Вистхи. Мухьаммад вай буьйгӀа йолуш, хьавоьдуш вара ала, хӀоттийна ваьхна хьо тӀаккха. Эра, чу яра? Хьан валий деги а Далла. КъотӀалгӀийна. Русик, иштта сий доцуш муьхьа Мухьаммад. ДӀахаа мегар ду хьуна. Лела, юкъ. Дукха йоккха сий доцуш. Лела, шухтар хилчахьана ца волу со, Сулипо вай вац со. Сулипо вай вар бохуш. Сулипо ван алун дац пока. Дела мара ма гӀенахь кхудар. Диканиг заварка яьккхича, дош. А? Сан кӀант ваъ вац хӀокху дуьнен чохь. Маха! Маха! Хьаерзал хьо, Мухьаммадин дайна керла нускал ма ду, гайта дезаш ма ду. ДӀаерза. Хьаерзал хьо. ДӀаерза. Маха! ДӀаерза. Къамел ма ду хьоьга де. Маха! Хьаерзал хьо кхуза. ДӀаерза ца боху хьоьга. Хьайвана цӀа хӀокху. Хьайн тӀе жигет мукъ дӀаяккха. Къоли, къоли. Маха! Хьаерза. ХӀокху хьажа. ДӀахьажа. Ца хьажа, хьо гайта дезаш ма ду, керла даьллина нускал ма ду. Хьо хьажа ца бо. Нахана хаза ца хета, тхуна ца оьшу хьуна. Ма да вахта, ваха. Хьадан, гӀант дан вай. Ма дан са ийше. ХӀунда? ДӀадоьгӀу вай. Хуьйцина. Мама, ду хӀума мана. Эхкасий тюлисте ай цхьа хӀума бана. Вист ва Рустаме цхьа ала. Дика ца го и тугур бу. Не, хӀу ала цхьа ала. Ай дала. Могуш парта ти дац. Хьайн дуьхьал лечу со волу сан къамел ди. Дика я мела. Иштта, ца дийца со. Ах. Хьаеза. ХӀума ала ца вала? Ца ала, ма? Бат масехкина, эли. Маха. ХӀума ца вала? Эй, ас хьайга Ӏайра, кам де, Ӏайра, дел жа, дел жа. Давай, алсам. А докса чу. Эц да вар я, вон чай, вон. Эй, хьая, кам де. Юуш вац. Э, хьан ца яхьа, кӀанте? Э, аба, яхча кӀанте ца ла. Кес дудаьлла йоцу машен йийла йон дас ма аьлла. Йолуш ю. Мичахь ву, Руслан, мила вара? Тюмень, а? Тюмень. А, Тюмень, а, Хьан еза ваккхас? И ваьӀ, цхьа кӀант лаха аьлла, цуьнан шорта ахча йолуш. Эй, мила? Да, я ли кассета, я ла что ли? Мила? А, бетта. Ца ши кило. Ши кили? А. Хьан яц тӀе? Ой, хьан яр бац тӀе? Хьан яза локкхуз? Марха. Марха. Ело, Марха. Ело. Дера да ело, Марха. Деш вожин кортен хала. Анна! Анна! Са юртхо би, хӀунда дага ца до? Аса ца деш ю? Этта ашукла. Иза пятница, аса. Ас дийнахь природе хаза иштта кхиш ма хазира. Яхни? Марха, еза. Марха.